Ang jefru bekhau tek dongu, afru ang bomu sunggu. Ani bekhani kokno kebo khanatheng. Ani bekhano kebo bujitheng. Ani feelings no kebo saimantheng. Phia jefru bekhau tek dongu, afru khoroksa bo logir nai koroi. Khoroksa ba ani feelings no saimanai koroi. Afru wansungma phayo, sengsano yakar thanaro. Haifano ani ma babuni maya anu naragui tongo. Jefru bekhau tek dongu, afru sak no saisung haima tongo. A tek toni jorao tumung no kebo ani yagromai logi rokhe ani bekhabo srang khamo. Angbo bui haike tongthoi tongiman khamo. Dinani mokhango bo mwnui mungno khamo. Phia tongthoro ani kapalo koroinya. Abagino dinibo mokoli muktui orjak. Ani kapalni swijak rokno tumungno sukurugui mankhe sukurugui naithotogo swinya khamo. Wansung naimani ani kapal hai tai kebo nile koroinya. Kebo tapata mantheng ani kapal hai. Swnamnai sano kaisa kok swngnamo sungu. Langmao tektokhe tonani khe tamni bororokno sengsaro rohor. Jotono kahamkhe rohormaya diba. Bui haike tongthorui tonimaya hinkhe tamni rohor sengsaro. Ani bo bekhau tek dong bele, angbo musung bele bui haike tongnani.